Ay aḥeddad lfeṭṭa. Xdem-iyi-d timengucin. Yemma ɛzizen a yemma. Xḍeb-iyi-d m taɛyuni. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Alors, tura nekkini, si 1949 i d-ruḥeɣ seg At Yanni. Alors, mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, criɣ l'appartement ukessar, xeddmeɣ la bijouterie, sɛiɣ taḥanut di temdint, ḍama arraw akk imiren meẓẓiyit, wa di lakul, wa dagi, wa dagi. U nekkini, uɣaleɣ bniɣ axxam en 1950, lḥara d adakin. Alors la bijouterie, xeddmeɣ toujours, sɛiɣ taḥanut di temdint. Di la ville, di région centre. Umbeɛd, Ila si Berni, xeddmeɣ, ttnuzuɣ di tḥanut, mais xeddmeɣ dagi. Umbeɛd syenna uɣeɣ wagi daɣen, bniɣ-t, 10 snin i kkiɣ deg wagi. C'est un bâtiment. Tama. Alors xedmeɣ akk di texxamin ukessar. Xedmeɣ di l'étage n wadda, syenna uɣaleɣ dans l'étage-agi, xedmeɣ la bijouterie, toujours la bijouterie. Arraw-iw la qqaren, qqaren, lisiwat i llant, tullas akk dayek, la qqaren irkul. J'ai des remplaçants. Wanag wiyaḍ akk sɛan akk les métiers nniḍen, wa ad ixeddem di ṣṣeḥra, wa ad ixeddem, enfin, sɛan yiwen c'est un pharmacien, atan iban, l'aîné, c'est un pharmacien. Wayeḍ ixeddem yid-s, Mustapha, yiwen ixeddem di ṣṣeḥra, c'est un ingénieur. Sɛan akk imukan la xeddmen. Ma la bijouterie, ala sin-agi sɛiɣ les remplaçants. Ah, je suis très content parce qu'ils vont me remplacer. Parce que moi, mon nom est connu dans tous les environs-agi. Fehmeḍ? Bijoutier Ougal, ttwassneɣ irkul si sya arma d Lmeɛtqa, alamma d Bubaddu, alamma yakk tous les environs-agi, xedmen akk ɣur-i les bijoux, ssnen-iyi yakk, ḥemmlen-iyi yakk. Fehmeḍ? Alors, il y a 3 ou 4 ans-agi, ur la xeddmeɣ ara, xaṭer ɛyan ifassen-iw, fehmeḍ, ɛyiɣ. Ḥemdeɣ Rebbi, aql-i tura sɛiɣ les remplaçants. C'est des pièces de 50 francs n zik, Fransa. Alors, xeddmen warraw-iw, xeddmen les grandes séries i xeddmen. Tagi qqaren-as le plané, taḍbiqt, c'est le plané. Yella le fil, hna yakk dagi. Fehmeḍ? Nekkini, ad d-tebdu kan tabziwt n uẓawan. Tagi. Nekkini tagi, c'est mon dernier souvenir, xeddmeɣ tibzimin, twala? Tagi ǧǧan-tt warraw-iw, qqaren ad xim d rriḥa-inek, d souvenir. Atta. Akken i tt-ibda kan. Mazal ur tfuk ara. Tagi d tibzimin avec des pendentifs, avec tout, enfin, tessen tibzimin. Alors, tagi, bɣan ad teqqim kan d souvenir. Ar sakinna. Alors, ad nxeddem les ceintures. Ad nruḥ ɣer la bijouterie. Tura ad waliɣ, ad ɛeddiɣ. Ad nruḥ ɣer la ceinture, dinna. Wagi d mmi-s, atan izeggi. Ixeddem les mailles. Wagi d Kusayla, d mmi-s n Ɛebdennur. Kusayla, tḥemmleḍ acu txeddmeḍ akka? Kulci. Obligé. Yeɛǧeb-ak? Yeɛǧeb. Ha? Yeɛǧeb, yeɛǧeb-ak. Wagi d mmi-s. Il prend la relève, alḥemdulillah. Ini-as ixdem a jeddi. Yeḥfeḍ. Ini-as. Il va prendre la relève. Ixdem a jeddi, ṭṭef-itt baba-k, ur s-tefɛel. Daɣen ad teǧǧeḍ i mmi-k. Ad yuɣal ad yeḥfeḍ, inchallah. Wagi. Alors, ça transmet de père en fils. Ah, c'est un métier qui nous... Yeǧǧa-yas-t-id baba-s. C'est un métier de père en fils. Ilaq ad Ah oui. Tout passe au feu. Tagi, c'est des pièces de ceinture. Ad xedment akk les ceintures. Tagi neqqar-as taɛeṣṣabt. Tazlayt, nekkni tagi mačči d taɛeṣṣabt. Tagi neqqar-as tizlagin. Neɣ lmecbuk. Ha-tt-an, ur ɛad tekfi. Neɣ neqqar-as lmecbuk. Tekfa, mazal-as corail, mazal-as nettoyage, c'est tout. Voilà. Presque en finition. Tagi isem-is tazlayt. Neɣ lmecbuk. Deg At Yanni qqaren-as lmecbuk. Lmecbuk deg At Yanni. Llan win i s-iqqaren lmecbuk, llan win i s-iqqaren tazlayt, Iwaḍiyen tazlayt i s-qqaren. Llan ṣḥab Micli, ṣḥab At Yiraten qqaren-as mecbuk. Tagi. Ha, les photos dinna. Akk d Iṛumyen akk i ttaɣen fell. Iṛumyen, ma yettruḥ yettawi lfeṭṭa-nni, wala akk d Iṛumyen. Les grosses pièces-nni akk twalaḍ n zik. Xedmeɣ-t, dɣa, justement, avec Madame Kams, tagi yellan da din, atta. Tagi, wagi l'ambassadeur de Suisse, wagi. Xedmeɣ avec des grandes personnalités européennes. Alors, ttawiɣ-asen les bijoux, ttextirin dagi, aql-i tagi la photo-inu. Tagi, les employés, yakk yellan zdaxel, d Tiṛumyin. Musée. Les musées du Bardo. Tigi. I temdint. Tḥanut tagi, anda xeddmeɣ, deg sɛiɣ taḥanut. C'est une photo. Grande Kabylie. L'entité-ines wagi. Atta l'entité-ines. Tɛedda di télévision. Ah, il a utilisé cette femme, mais c'est une Française, bab-is. Ruḥen-d ar dagi ɣur-i, ruḥen-d ar dagi ɣur-i. Fkiɣ-asen-d akk les bijoux. Ils l'ont habillée, tagi, c'est un employé, les musée du Bardo. C'est un employé, ils l'ont habillée. Sersen-as akk, sersen-as akk lfeṭṭa. Alors, dagi, tzemreḍ ad teɣreḍ dagi acu i d-nnan fell-i dagi. La traduction i llan akk dagi. La traduction i llan dagi yakk nekk i sen-tt-yennan. Fehmeḍ? Ɣef les bijoux kabyles. Alors, ay ḥud akkagi. Wagi, wesfen-t-id daɣenni, parce que yesɛa les instruments anciens, daɣenni ṭṭfen-d les photos-ines. Wagi di Benyani, mais kayen i wwin. Mais tessudi s uqemmuc. Alors. Nḥu ar dinna. Atan wagi, c'est un croquis-inu. Xedmen-as un croquis. Xedmeɣ-asen une boucle d'oreille, là, wagi, mademoiselle Assier. Alors, c'est elle qui dessine, c'est Après 2h45 minutes, le travail 2h45 minutes. Ininterrompu. Monsieur Ogan montre la boucle d'oreille achevée. Ouais. Alors, axaṭer nekkini, nnan-iyi-d, nebɣa ad txedmeḍ un bijou qui ne dure pas longtemps. Llan akk sur internet, wigi. C'est inscrit, dagi, 60 pièces i sen-zzenzeɣ, sont toutes enregistrées, i musée du Bardo, ukren-ten irkul. Fehmeḍ, les Algériens. Wala Iṛumyen, inscrit, qqimen akk dinna, mi d-usan les touristes ad ruḥen ad walin, ayen ukren-ten ṣḥab-nneɣ. Alors, dagi l'explication, les pendants, kullec, kullec. Les pendentifs, les bijoux, oui. Ça a duré, nekkini ttruḥuɣ xeddmeɣ les séances di Lezzayer. À chaque semaine, ad ruḥeɣ deux fois par semaine, ad xedmeɣ les séances dinna. Explication de bijoux, qqareɣ-asen akk akka annect-agi. Anta les pièces? Wigad-agi, nekk akk i ten-izzenzen, wigi. Allez. Andi exposé au musée, hein. Wala nuɣen iman-nsen, non. Oui, c'est pour le musée. Wagi, c'est pour le musée. Yugi, imi la Kabylie. Ah oui, Boumediene, kan d-iniɣ ayen yexdem. Yuɣal yettwakkes. Wanag mi truḥeḍ ad tafeḍ. Syin ar dagi i yi-d-ssawalen. Axaṭer atan la photo-nni zdaxel. I yi-d-ssawalen yakk les Européens, les Algériens. Amek akka ulaḥ ḥedd lbukan-nni-inek? Amek akka ulaḥ ḥedd lbukan-nni-inek? Nniɣ-as, kkes-it Boumediene, acu ara xedmeɣ nekkini? Nniɣ-as, arut ɣer Fransa, ad awen-xedmen wayeḍ. Sur la bijouterie kabyle, avec le truchement du maître Ogal Achour, hein, fils du fondateur de la bijouterie kabyle. à Beni Yenni, hein, Dans la médaille là. La médaille qu'on lui avait octroyée lors d'une exposition internationale qui s'est déroulée à Chicago, aux États-Unis d'Amérique. En 1893. Le bijoutier, à l'époque, faisait ses bijoux en Algérie, mais ses œuvres ont été transférées du moment que l'Algérie était sous le joug colonial. Donc ils ont pris ses œuvres pour être exposées dans cette manifestation internationale culturelle. Voilà, on lui a décerné par la suite cette médaille. Cette médaille, c'était en 1880. Ay aḥeddad n lfeṭṭa, xdem-iyi-d timengucin. Yemma ɛzizen a yemma, xḍeb-iyi-d m teɛyunin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad n At Yanni, kečč ixeddmen nnaqc yelhan. Taɛzizt-iw tezdeɣ leɛlali, fell-as ur gganeɣ uḍan. Ah, nekk arraw-iw tura. Lḥemdullah, ferḥeɣ yes-sen. Atan xedmen-iyi la fête, xedmen-iyi ayen yelhan. Ncallah, nekk ad awen-dɛuɣ lxir. Ncallah, lmitier-agi-inu ur tettruḥu ara. Ça va transmettre pour la génération et la génération qui vient. Fehmeḍ? Parce que c'est un métier noble. Ilaq ara ad teṭṭixer. Lḥemdullah, atan tura nihni la xeddmen, daɣen arraw-nsen ad d-kkren ad xeddmen. C'est un métier i s-ferḥeɣ aṭas, ur tettruḥ ara.